Teknolog kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gaming Gen TR'de satılan birbirinden güzel tam bir oyuncu performansı ve fiyat performans ürünleri olan 7 adet indirimde olan 5.000 lira ile 6.000 TL arasında olan hazır sistemlerin teknik incelemelerini yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, İlk kasamıza gelelim. Nova 1050 Ti diye geçiyor başlığında. Hemen bakalım fiyatına 5400 liralık bir fiyatı görmekteyiz. Zaten bu ürünlerin çoğunu ayrıntılı bir şekilde incelemelerini kanalımızda da bulabilirsiniz. Arkadaşlar, Intel işlemci kullanmakta, i3 10. nesil ve F işlemci kullanıyor. Bunlar da dahili bir ekran kartı olmadığını her defasında sizlere söylüyoruz. Asus Prime 1 marka model olarak bir anakart var ve yine Intel'in H410 serisine sahip bir Yonga setini kullanmakta. RAM olarak ise 2933 MHz'e kadar bir RAM desteğini görmekteyiz. Ekran kartı olarak Asus'un 1050 Ti bir ekran kartı var. Çift fanlı ve güzel bir fiyat performans bir ekran kartı dostlar. RAM olarak XPG'nin 8 GB'lık bir RAM'i var. Daha hard disk olarak SanDisk'in 240'lık bir SSD'sini sizler de görmektesiniz. Kasa olarak Vento'nun bir kasası var. Yanında da FSP'nin 500 wattlık, aslında 550 watt diye geçiyor ama 500 watt arkadaşlar. Ve 60 amperlik ve 80 bronzluk Plus 80 bronzluk diye geçen bir power supply'da görmektesiniz. Yanında bir tane de Wi-Fi adaptörü yanına gelmektedir. Ben bakalım, montaj ve test hizmetinin ücretsiz olduğunu da buraya eklemişler. Bu iyi bir aslında katma değer olarak karşımıza çıkartmaktadır. Sıradaki bilgisayarımız Cyber 1050 Ti diye geçiyor. Bu kasaya da bir incelememiz zaten kanalımıza mevcut. Dileyen arkadaşlar videolardan araştırıp arayabilip ve bulabilirler. Fiyatımız yine 5400 lira, bir önceki kasa fiyatında. Bu da yine Intel işlemci kullanıyor. Yine 10. nesil bir işlemci var. Yine aynı anakartı kullanıyor Asus Prime'ın ve yine aynı ekran kartı var 1050 Ti. 1050 Ti ekran kartını her defasında söylüyoruz arkadaşlar. Fiyat performans bir ekran kartı ve güzel bir FPS alabiliyorsunuz oyunlarında, bilginiz olsun. XPG 8 GB'lık RAM'i koymuşlar. SanDisk'in 240'lık bir SSD'si yanında mevcut, 2.5 inçlik arkadaşlar. Tabii ki 530 MB'a 440 MB'a kadar, bakın unutmayın, o kadar, yani bu değerleri görebilmeniz biraz sıkıntı, yani zor aslında. Bu bilgisayardaki ya da bu kopyalamadaki dosya yapılarınıza bağlı bir durum. Vento'nun bir kasası var. Yine FSP bir power supply'e sahip ve yine yanında bir tane wireless adaptör görmekteyiz. Aslında bu direktmen kasanın kendi içerisinde takılı bir şekilde geliyor. Montaj ve test hizmetinin de ücretsiz olduğunu yine burada yineliyoruz dostlar. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizler sizlerin destekleriyle bu şekilde devam edebiliyoruz. Sonuçta bizim de bir şekilde bir imkanlarımızı doğrultusunda yapabiliyoruz. Bazen videolarımıza yorum atabiliyor. İşte bilgisayar nerede? Biz bilgisayar göremiyoruz gibisinden. Arkadaşlar, imkanlarımız sonuçta sizlerin destekleriyle çoğalacaktır. Biz de elimizden geldiği kadar yılların vermiş olduğu bilgi ve tecrübelerimizi sizlere önünüze sunmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olun ve sonuna kadar izleyip de bildirimleri açarsanız da bizlere desteklerinizi göstermiş olursunuz. Sıradaki bilgisayarımız Nova 1600 geçiyor. Bu da yine incelememize mevcut ayrıntılı bir şekilde. Fiyatımız 5700 liralık bir fiyat var ve burada arkadaşlar AMD bir işlemci ve yine AMD Yonga setine sahip bir anakart kullanılmış. AMD Ryzen 5 1600 AF modeli 12 nanometrelik bir yarı iletkene sahip işlemcimiz var. Sonundaki AF olunca remastered, yani güncellenmiş bir işlemci anlamına geliyor. Yani 12 nanometrelik bir yarı iletken MOSFET'leri karşımıza çıkartıyor arkadaşlar. Buradaki nanometre, yani nm yazan olay ne kadar düşük bir rakamsa o kadar işlemcimiz performansı hızlıdır. Anakartımız Asus Prime bir anakart. Yine A320 Yonga setini kullanıyor AMD tarafında. 3.2 GHz'e kadar bir RAM desteğini görmekteyiz. Ekran kartımız yine 1050 Ti. Artık konuşmaya gerek yok. Güzel bir ekran kartı olduğunu her zaman dile getiriyoruz. XPG'nin 8 GB'lık RAM'ini görmektesiniz. 3.2 GHz ve gecikme değeri 16 olan bir RAM. SanDisk'in 240'lık bir SSD'si yanında mevcut hard disk olarak. Vento kasasını kullanıyor. Yine FSP 500
50 wattlık 60 amperlik bir 80 bronzluk power supply var ve yine wireless adaptör yanında gelmekte. Fiyatımızı 5700 lira olarak sizlere zaten söylemiştik. Ve sıradaki bilgisayarımız, her zaman da söylüyoruz, bu bilgisayarın da yine incelemesi var. İki tane farklı modeli var. Her iki modelin de incelemesi mevcut. Arkadaşlar bu bilgisayar, yani önüne bakıp da aldanmayın. İçindeki parçalar gayet başarılı, performanslı ve marka arkadaşlar. Onu da sizlere öncelikle bir söylemek istiyorum. Fiyatımıza bakalım. 5800 liralık bir fiyat karşımıza çıkartmışlar. Aşağı doğru inelim. Hemen buradaki teknik özelliklerinden şuradan baktığımız zaman arkadaşlar, AMD Ryzen 3 5300G, yani gaming tarafına sabit bir işlemci var arkadaşlar. Bu güzel bir olay. Bilginiz olsun. AMD'nin B550 bir çip, yani Yonga setini kullanıyor anakart olarak. Ekran kartı olarak 1650 süper bir ekran kartı var. Bu da zaten 4 GB RAM'e sahipmiş. RAM olarak 8 GB'lık RAM var. M.2 SSD 256 GB'lık bir hard disk görünüyor arkadaşlar. Ve 310 Watt'lık bir güç kaynağı var. Şimdi 310 Watt deyince hemen gözünüz korkulmasın. Buradaki power supply'ların normalde sertifikaları daha yüksek değerlere sahip. Yani gerçeği çok yakın, gerçeği aratmayacak şekilde bir değeri karşımıza çıkartıyor. Bilginiz olsun. Kullandığım ve sizlere de önerebileceğim bir power supply diyebilirim. Buradaki ürünümüzün fiyatı zaten 5800 lira olduğunda zaten söylemiştik. Sıradaki bilgisayarımız Elvin Silver. Bunun da incelemesi kanalımızda mevcuttur. Intel'in i3 bir işlemcisi kullanıyor. Fiyatımız 5800 lira. Aşağı doğru inelim. i3 10. nesil F modele sahip 3.6 GHz 6 GB'lık da bir ön belleği görünüyor. 4 çekirdekli ve 14 nanometrelik bir işlemcisi var. Anakart olarak Asus bir anakart var. Bu da H410 Yonga setini kullanıyor arkadaşlar. 2933 MHz'e kadar bir RAM desteğini karşımıza çıkartmışlar. Ekran kartı olarak 1650 bir ekran kartı, oyuncu bir ekran kartı, overclock vesaire kodları yazıyor. Çift fanlı olduğunu sizler de görüyorsunuz. Her zaman çift fanlı, yani buradaki fan sayısının ne kadar çok olursa o kadar iyi bir performans sağlar. Çünkü fazla ısınıp da soğutulmayan bir ürünün performansı düşer. Bu bununla eştir. RAM olarak Patriot'un bir 8 GB'lık RAM'i var. 3 GHz'lik ve gecikme değeri 16 olan. Hard disk olarak SanDisk'in 240'lık bir hard diski var SSD olarak. Performax Hillfire'ın bir siyah temperli RGB'li 550 Watt'a 80 bronzluk bir kasasını görmekteyiz. Ve yanında Wi-Fi adaptör geliyor. Bu ürünümüzün fiyatı yine 5800 lira. Dediğim gibi bu da çok tutulanlar arasında, özellikle Gaming Genter'de çok tutulan arasında gelen bir hazır sistem. Sıradaki bilgisayarımız Blade 1050 Ti. Bu ürünümüzün fiyatı ise 1900 liraya kadar gelmiş durumda. Yine ayrıntılı incelemesi kanalımıza mevcuttur. Aşağı doğru inelim. AMD Ryzen 5 1600 AF modeline sahip bir işlemci kullanmış. Asus Prime A320 Yonga setli ve Asus Prime markalı bir anakart kullanmış arkadaşlar. Hard disk olarak 1050 Ti bir hard disk var. Buradaki overclock 4 GB RAM'li ve GDDR5 teknolojisini kullanıyor. XPG'nin 8 GB'lık RAM'i var. SanDisk'in 240 GB'lık bir hard diskini karşımıza çıkartmışlar. Performax Hillfire'ın siyah temperli yine aynı kasa ve 550 Watt'lık 80 bronzluk bir power supply'e sahip kasası karşımıza var. Ve yine bir Wi-Fi adaptörle karşımıza çıkartmış durumdalar. Fiyatı ise 5900 liralık bir fiyat karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar en son kasamız Gaming Gen TR'de ilk çektiğim video, yani hazır sistemlerdeki PC hocası GG1. Bu çok fazla tutulup ve çok fazla satılan bir kasa. Bunu her zaman dile getiriyoruz. Güzel bir içinde ürünler var ve tabii ki oyunlarda orta ve ortanın bir tık üstünde sayılabileceğimiz performansları sizlere getirebilecek bir performansı ve donanımı içine barındırmaktadır. Fiyatı 6000 liralık bir fiyat mevcut. Aslında buradaki 7 ürünün 5000 lira ile 6000 TL arasında bir skala üzerinde yapmaya çalıştık. Umarım güzel oluyordur. Ben elimizden geldiği kadar sizlere güzel videolar yapmaya çalışıyoruz. Fiyatımız 6000 lira olduğunu söylemiştik. Hemen bakalım donanımına. Intel'in i3 10. nesil F modelli bir işlemcisi var. Asus'un H410 AMD tarafında Yonga setli bir anakartı mevcut. Asus'un GeForce 1650'lik bir oyuncu
Aslında ekran kartı var, çift fanlı. Patriot'un 8 GB'lık RAM'i var. SanDisk'in 240 GB'lık bir hard diski var. Performax Hillfire'ın bir RGB'li, temperli ve 550 Watt'a 80 bronzluk bir power supply üzerinde barındırıyor ve yanında bir tane Wi-Fi adaptörü mevcut. Teknolog YouTube kanalı olarak sizlere güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Yorumlarınızı, önerilerinizi ve tabii ki her türlü sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.